Temboo siita Gambiya bankoo kaŋ puru lonnaalu ye wuluu bankoo kaŋ. Lonnaalu la wuluwo bankoo kaŋ be ke la miŋ ne ti, wo lemu bankoo diŋolu be i faŋo dookundi la miiroo aniŋ londoolu la. Bankoo diŋolu la londoo, wo be ke la londoo le miŋ ye a loŋ ko a be ke la londoo faramansariŋolu ti. Wo la londoo la faramansayaa be ke la miŋ ti, aniŋ a be koyi la ɲaamiŋ, aniŋ a be ke la daliiloo ti miŋ, wo loŋ ne, wo le be ke la ko, banku diŋolu si miiroo soto, miiroo miŋ ye a loŋ ko bankoo i be wo le je la. I be bankoo je la ɲaadii le, ka a je ko ntolu miŋ kiliŋ kilinnaalu be siiriŋ Gambiya bankoo kaŋ, n si kuu noo n faŋ ye le, bari jamaa fanaŋ si kuu noo miŋ be tambi la ntolu kuŋ kilinnaalu la nafaa la, aniŋ fanaŋ ntolu kuŋ kilinnaalu la jeeroo to. Woto ɲiŋ be siiriŋ bankoo kaŋ, i ka a fo meŋ ko Gambiya bankoo kaŋ. Waatoo siita fo bankoo diŋolu la bankuyaa ɲiŋ, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko filoo dunta a kuwo kono. Muŋ ne Gambiya diŋolu la bankuyaa, bankudiŋyaa filindi, wo loŋ Gambiya diŋolu ye fisiri, ye kuu dundi bankoo to, miŋ keta kumakaŋo ti aniŋ keebaaroolu, miŋ i ka a fo siyo. Bii, i ka a moyi Gambiya bankoo kaŋ, moolu be a fo la ko kaari mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka fatanfansoo ke kaŋo la karoo la. Ɲiŋ fatanfansoo kaŋo la karoo la, tubaabu kaŋo la, nasara kaŋo la i ka a fo ko tribalism. Wo tribalism, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko fatanfansoo wo le dunta bankoo kaŋ. Anduŋ ɲiŋ fatanfansoo dunta bankoo kaŋ ɲaamiŋ, wo le ɲanta ke la kuu ti miŋ ye a loŋ ka a jiibee, anduŋ fanaŋ ka a bee jabakese woto, wo loŋ ka a bee faranfanca. Wo le naŋ ko ɲiŋ kacaa mu miŋ ti, wo loŋ faranfanca kacaa ti, kacaa miŋ ye a loŋ ko ali la président ye kumakaŋo miŋ fo, ali la député buŋolu ye kumakaŋo miŋ fo, ali la kiitidiŋolu ye kumakaŋo miŋ fo, bankoo diŋolu ye kumakaŋo miŋ fo, wo le be ke la kacaa ti miŋ ye a loŋ ko arajuma wo arajuma niŋ Ala Taala sonta taraŋ 7, n ka naa ka muruŋ ali ye jaŋ ka a bee jabakese woto ali ye. Woto niŋ a tara duŋ, waatoo siita Gambiya bankoo kaŋ, fo Gambiya diŋolu naata ka fatanfansoo je faŋ to, woto londoo niŋ hakkiloo le ɲanta wo kuwo taa la ka a bayi. Wo londoo niŋ wo hakkiloo be wo kuwo bayi la ɲaadii le, ŋa ɲininkaaroo ke, wo loŋ ɲiŋ ti ko, hadamadiŋo maŋ feŋ noo noo a faŋ ye niŋ a tara a dooriɲoolu maŋ a deemaa. A dooriɲoolu maŋ a deemaa la ɲoo kaŋ ɲaadii le, wo le naŋ siita bankoo kaŋ, bankoo miŋ ye a loŋ ko n ka a fo a ye Gambiya. Ntolu doo doo be siiriŋ wo bankoo kaŋ, siidulaalu le be n na. Wo siidulaalu miŋ be n na, wo siidulaalu naata ke feŋ ti, feŋ miŋ ye a loŋ ko, n fanaŋ ka wo siidulaalu le taa ka sapu a la, aniŋ fanaŋ ka n na siidulaalu buuɲaa. Wo siidulaalu siyo fanaŋ naata feŋ dundi bankoo kaŋ, miŋ ye a tandi siilaalu, i naata ka cosaanoo soto, cosaanoolu miŋ ye a loŋ ko a keta ɲoo yaayaa cosaanoo ti. Miŋ ne keta ɲoo yaayaa cosaanoo ti, wo loŋ cosaanoo miŋ ye a loŋ ko Gambiya diŋolu faŋ ka a fo ko, kaari niŋ kaari, waranda siidulaa kaari niŋ siidulaa kaari, wolu mu sanawu maa le ti. Sanawu maa duŋ, suruwaa kaŋo la i ka a fo le kal. Wo le ye a tinna niŋ i ye n na komboo jiibee, siidulaalu miŋ be ko Gunjur, Kombo Gunjur, aniŋ Kombo Sabiji, wolu i ka a fo ko sanawu maalu le mu i ti. Wo mu cosaanoo le ti miŋ ye a loŋ ko mumoolu, mumoolu, wo kuu le dunta i teema miŋ ye a tandi ko, wo naata ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko fo a keta sanawuyaa ti i dammaalu teema, anduŋ i ka kuu tu ɲoo ye, anduŋ i ka kuu moyi ɲoo ye. Niŋ ŋa a jiibee Kombo Brufut aniŋ Brikama, i ko sanawu maalu le mu i ti. I ka kuu bula ɲoo ye, i ka kuu tu ɲoo ye. Wo mu daliiloo miŋ ti, wo loŋ ko, mumoolu la jamaanoo to, mamoolu la jamaanoo to, i ye siyo le ke, siyo miŋ diyaata. Niŋ ŋa Jaara jiibee, i ko a niŋ Ɲoomi mu sanawu maalu le ti. Jaarankoolu niŋ Ɲoominkoolu la siyo mamoolu niŋ mumoolu to, a keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a siyo diyaata fo sanawuyaa wuluuta jee. Kiyaŋ niŋ Badibu, a ɲoŋ. A maŋ naa daŋ wo to, hani Kontoŋolu faŋo to, i ko sanawu maa bi jee. Sanawuyaa bi jee. Kamara niŋ Siise, i ko sanawu maalu le mu i ti. Mbay aniŋ Siise, i ko sanawu maalu le mu i ti. Woto siyo le keta bankoo kaŋ, siyo miŋ ye a loŋ ko a diyaata kunuŋ. Anduŋ n jikita ko a diyaata kunuŋ ko. Wo siyo ɲiŋ ye a tandi ko Gambiya diŋolu bee mu kiliŋ ne ti. Gambiya diŋolu la kiliŋyaa kumaayaata ɲaamiŋ bankoo kaŋ, wo le ye a tinna Gambiya keta banku ti miŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu ka ɲoo yaayaa. I si a je ko Kankare Kunda kaari ka Joolaa kaŋo le fo. Bari a si naa futuu dinkiraa to miŋ ye a loŋ ko wolu ka Mandiyaa kaŋo le fo. Kankara Kundaa kaarii ko, a ka Suruwaa kaŋo le fo, a si taa futuu dinkiraa to miŋ ye a loŋ ko i ko i ka Fula kaŋo le fo. Woto Gambiya bankoo kaŋ, banku le mu a ti miŋ ye a loŋ ko ɲoo yaayaa wo le wuluuta jee, aniŋ wo ɲoo yaayaa wo le kuluta fo bii to. Woto bii miŋ ye a tinna Gambiya bankoo kaŋ, jamaanoo soto, jamaanoo miŋ ye a loŋ ko moo maŋ Sidi Siise je ka a fo ko hadamadiŋo le mu a ti, Gambiya diŋo le mu a ti. Bari moo si Sidi Siise je ka a fo ko Mandinkoo le mu a ti. Muŋ ne wo saabu Gambiya bankoo kaŋ? Wo le ɲininkaaroo ti. Wo ɲininkaaroo jaaboo mu miŋ ti, a seneyaata. Wo loŋ ko hadamadiŋo yo, a la hadamadiŋyaa a ɲanta timma la. A la hadamadiŋyaa be timma la ɲaadii le? Niŋ ate hadamadiŋ faŋo, a ye a faŋo loŋ ka a fo ko, nte mu Kankara Kundaa la kaari le ti. Wo loŋ nte mu hadamadiŋo le ti. Niŋ i ye a je hadamadiŋolu niŋ beeyaŋo fatata, hadamadiŋolu si sii ka kaccaa, ka i la suula daalu kaccaa. Hadamadiŋolu si feeree ke ka i la koleyaa kuwolu bondi i kaŋ. Bii niŋ n taata n na Kombo Burfoot, misaali fee, suuloo laata wo saatee moolu kaŋ, wo saatee moolu be finti la i sii i ye kaccaa, kaccaa miŋ ye a loŋ ko saɲoo si hakkiloo la ka jiibeeroo ke. N be katoo miŋ ke la, ka n baŋ faŋ bondi wo koleyaa kono. Bari niŋ n taata n na Beeyaŋ Kundaa, nene maŋ a kalama beeyaŋolu siita fo wo siyo laata i kaŋ, misaali fee. I ko jii kuwo laata beeyaŋolu kaŋ, n na baakundankoolu kaŋ, i ko i kaccaata le, i bi naa koloŋo siŋ na puru i si jiyo soto jee, miŋ keta a ti beeyaŋ baalu ti. Wo nene maŋ soto duniyaa kono. Woto fisamanteeyaa miŋ ye a loŋ ko Mansa Tallaa ye a dii hadamadiŋolu ma, ka a ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko ka a horoma ka a buuɲaa, a maŋ a horoma a ye a buuɲaa kaatu ko Kankara Kundaa la kaari mu Joolaa le, woto Mansa Tallaa ye a horoma le a ye a buuɲaa. Woto Kankara Kundaa kaari, a la moo mu Suruwaa le ti, Mansa Tallaa ye a horoma a ye a buuɲaa. Hani de. Ala Taalaa faŋ ko a ye hadamadiŋolu horoma a ye i buuɲaa feŋ kaŋ, miŋ keta a ye dadaaroo miŋ ke i la, ka i kallankeyandi ɲiŋ duniyaa kono. Ka i niŋ saniyaa niŋ kuluwo bula ɲiŋ duniyaa kono. Ka i bula ɲiŋ duniyaa kono aniŋ tankoo aniŋ dahaa. Wo le ye a tinna niŋ i ye hadamadiŋo moyi a ka a koleyaa to tooroo to, koleyaa be koleyaa laata a kaŋ, a ɲanta a faŋ ɲininkaa la to, ka a fo ko, Mansa Tallaa maŋ n dundi ɲiŋ duniyaa kono ka n toora. Woto n na tooroo saabu le be a la. Wo saaboo ɲiŋ i ɲanta wo le ɲini la. Niŋ ŋa jiibeeroo ke Gambiya bankoo kaŋ, Gambiya bankoo keta banku ti miŋ ye a loŋ ko a keta sampuloo ti duniyaa kono. Miŋ ye a ke sampuloo ti duniyaa kono, a keta banku ti miŋ ye a loŋ ko ɲoo saboo keta bankoo kaŋ, puru ka n faŋ bondi tubaaboolu la maroo to, a keta ɲaa la ɲaa la miŋ ye a loŋ ko kartusu maŋ fayi. Kidi kala maŋ kuma. Kidi maŋ kuma. Kabiriŋ 1965, 1962, sanji 55 koomanto. N na alifaa foloo le ye feeree ke ka Gambiya bondi tubaaboolu la maroo to. Biriŋ i be Gambiya bondi kaŋ tubaaboolu la maroo to, i maŋ a fo ko n be Gambiya bondi kaŋ tubaaboolu la maroo to puru Mandinkoolu le ye. I maŋ a fo ko n be Gambiya bondi tubaaboolu la maroo to puru Suruwaalu le ye. I maŋ a fo ko n be Gambiya bondi la tubaaboolu la maroo to puru Joolaalu le ye. I ko n be Gambiya bondi la tubaaboolu la maroo to puru Gambiya diŋolu le ye. Woto wo ye diyaamoo baŋ ne. Anduŋ, tumoo miŋ na alifaa foloo le ye katoo ke ka Gambiya bondi tubaaboolu la maroo to puru Gambiya diŋolu ye. Woto katoolu le ɲanta ke la wo jamaanoo to ka karaŋo ke. Karaŋo miŋ ye a loŋ ko Gambiya diŋo ka a faŋo je a sovereign republic. Tumoo miŋ na bankoo keta sovereign republic ti, bankoo ye a faŋ soto, faŋ soto la miŋ ye a loŋ ko a faramansata, a buuɲaata in 1970, ka a fo ko Gambia keta republic ti 1970, 24th of April. Wo niŋ bii teema sanji 47. Buku foloo le miŋ ɲanta safee la Gambia la taarikoo to, a la politikoo la taarikoo to, a la faŋ sotoo la taarikoo, wo loŋ ka a je ko Gambia diŋo le sotota. Gambiya diŋo la sotoo keta ɲaadii le, wo loŋ ko Gambiya diŋo keta diŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye a faŋ soto, a bota Baaba Mansa la maroo to, miŋ keta 1970 ti. Wo 1970 biriŋ a wuluuta Gambiya bankoo kaŋ, katoo ɲanta ke la wo luŋ na, ka bo wo luŋ na, ka fahaamuroo ke ka a fo ko Gambiya diŋ keta a sovereign citizen ti. Niŋ i ye a moyi ko sovereign citizen, wo loŋ ko n keta diŋ ti miŋ ye a loŋ ko ŋa n faŋ je ko ɲiŋ bankoo diŋo le mu n ti. Ɲiŋ bankoo la diŋyaa duŋ a maŋ ke diŋ ti ka a fo ko ite mu Joolaa le ti, ite mu Fuloo le ti, ite mu Sarahulo le ti, ite mu Baynunkoo le ti, ite mu Mandinkoo le ti. Miŋ jeta wo loŋ ko ite mu sovereign citizen le ti, ite mu banku diŋo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye i faŋ kili Gambiya diŋolu la. Wo le ye a tinna Gambiya bankoo kaŋ, taamaraŋ kayitoo loŋ baŋ, waranta suutiyeri kayitoo loŋ, i ka a moyi ko identity card. I maŋ a je i ye a safee jee ko Kankara Kunda kaari la kayitoo miŋ mu ɲiŋ ti, ɲiŋ Sidi Siise Mandinka diŋo le mu. Hani de. Miŋ be safeeriŋ wo kayitoo bala, wo ye miŋ bankee, wo loŋ ɲiŋ ti ko, ite Sidi Siise, ite mu banku diŋo le ti, miŋ mu Gambiya banku diŋo ti. I maŋ a fo i to Sidi Siise, ite mu banku diŋo le ti, bari Joolaa loŋ i ti. Joolaa maŋ naa foloo janniŋ bankudiŋyaa be naa. Bankudiŋyaa le naata janniŋ i be a fo la kaari mu Joolaa le ti, kaari mu Fuloo le ti, kaari mu Seereeroo le ti. Woto katafu kuu foloo miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la Gambiya bankoo kaŋ kabiriŋ bankoo wuluuta, bankudiŋolu wuluuta ka bo joŋyaa kono, wo ɲanta ke la kuu le ti miŋ ye a loŋ ko bankudiŋolu ɲanta sapu la wo ma. Fo duŋ Gambiya diŋolu saputa i la bankudiŋyaa la le baŋ, wo keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a mankita Gambiya bankoo kaŋ. Wo sapubaliyaa bankudiŋyaa la, wo le ye a tinna bii Gambiya diŋolu ka i faŋ je ko i mu Joolaa le ti, i mu Fuloo le ti, i mu Sarahuloo le ti, i mu Baynunkoo le ti. Woto a beteyaata puru ɲaatonkoolu ye fahamoo soto, anduŋ fanaŋ ye hakkiloo taamandi, ye londoo taa ka a yiriwandi bankoo kaŋ. Falloŋo maŋ ke nendiroo ti. Niŋ i ko i ye falloŋ, i maŋ a fo ko i ye i neŋ ne. Falloŋ mu miŋ ti wo loŋ ka i loŋ ko ite mu banku diŋo le ti. Nte mu ɲiŋ bankoo diŋo le ti, anduŋ m be sapu la ɲiŋ bankoo diŋyaa la, anduŋ m be katoo ke la ka ɲiŋ bankoo ɲiŋ sambandi ɲaato. Tumoo miŋ na ite ko i be katoo ke la ka ɲiŋ bankoo samba ɲaato, ite ɲanta miŋ faasaa la wo loŋ bankudiŋyaa ti. Bari duŋ, ɲaatonka siifaa fula le be keeriŋ. Ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko a fintita bankoo kaŋ ka bankoo yiriwandi, aniŋ ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko a keta kutuŋ kannoo ti bankoo kaŋ. Ɲaatonka kutuŋ kannoo nafaa mu miŋ ti, wo loŋ ate be a faŋ bambandi la wo palaasoo to ɲaameŋ. Ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko a keta ɲaatonka kallankeeriŋo ti, wo loŋ ɲaatonkoo ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ hamoo niŋ ŋaniyoo soto ka bankoo bondi wo dinkoo kono ka a tambindi. Bari ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko a keta ɲaatonka kutuŋ kannoo ti, ate la dookuwo niŋ a la katoo bee mu miŋ ti, wo loŋ ka bankoo dundi dinkoo kono, a tere siiriŋ bankoo diŋolu kuŋ kaŋ. Wo le keta Gambiya bankoo kaŋ. Gambiya bankoo la taarikoo niŋ ŋa a jiibee, kabiriŋ Gambiya bankoo ye a faŋ kili banku la miŋ ka a fo ko a keta sovereign republic ti 1970, 24th April. A keta bankoo ti, bankoo miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara joŋyaa kono, anduŋ a maŋ tara suukiriŋ banku la ɲiŋ duniyaa kono. Wo tembe le karaŋo ɲanta ke la, fahamuroo ɲanta ke la, aniŋ ka bankoo diŋolu fahamuyandi, ka a fo ko miŋ kummaayaata i la baluwo to wo loŋ ka i faŋ je ko banku diŋo le mu i ti. Bari niŋ i ye ɲaatonkoo soto bankoo kaŋ miŋ keta kutuŋ kannoo ti, kutuŋ kannoo miŋ ye a loŋ ko ate ɲaa niŋ a daa, a buloo niŋ a siŋo, a nafaa be wo doroŋ ne nooma. Ŋa ali ɲininkaa baŋ. Sir Dawda Jawara, Doctor Jawara, biriŋ a siita Gambiya bankoo kaŋ, jamaa si a fo Mandinkoo le mu. Misaali fee. A ye a tinna Gambiya bankoo kaŋ, minnu ka Mandiyaa kaŋ fo, i yiriwaata le baŋ, fo i maŋ yiriwaa? Wo ɲininkaaroo jaaboo seneyaata. N na Mandiyaa kaŋ folaa miŋ be siiriŋ Wulli Jaabakunda, a maŋ ke ko Sir Dawda Jawara be siiriŋ palee to. Woto ate be peti peti miŋ duŋ na, a be samatoo miŋ duŋ na, niŋ a wututa wo siloo kaŋ, ate Sir Dawda be samatoo kii la a ye Wulli Bajakunda, ka a fo a ye samatoo duŋ, kaatu ite Mandinkoo le ti, ite ka Mandiyaa ye a kaŋo le fo, nte be siiriŋ paleto, nte mu Mandinkoo le ti, wo to nte be yiriwaa le soto la. Hani de. Tumoo meŋ na Sir Dawda Jawara be siiriŋ palee ɲiŋ to Banjul jee, Mama Maa be siiriŋ Brufut misaali fee. A taata opitaaloo to, i ko a suulata booroolu la puru a ye a faŋo deemaa. Fo duŋ ate ye a fo le duŋ ko, nte duŋ nte ka Mandiyaa kaŋo le fo, Sir Dawda Jawara be siiriŋ paleto, aduŋ Mandinkoolu, wo to ali booroo dii n na, ali futi n na, a ye taa suwo kono. Hani de, wo maŋ ke. Wo to ka a fo ko kaari be palaasoo to Mandinkoo le mu, wo to Suruwaa le mu, wo to Joolaa le mu, wo meŋ tooroo niŋ ɲaanoo meŋ be laariŋ i kaŋ, a maŋ a bondi i kaŋ. Miŋ ye tooroo niŋ ɲaanoo bondi i kaŋ, wo lemu fahaamuroo ti, aniŋ loo karte kesoo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke Mandinka karte kesoo ti, a maŋ ke Joolaa karte kesoo ti, a keta Gambia karte kesoo ti, ka falindiroo ke moo la miŋ be siiriŋ wo dinkiraa ɲiŋ to, miŋ ye a loŋ ko itelu le semboo dii a la ka sii wo palaasoo ɲiŋ to. Wo to moolu miŋ ye a loŋ ko i ye konkoo soto bankoo kaŋ 1965 ka naa 1994, i la Mandinkayaa maŋ wo konkoo ɲiŋ bondi i kaŋ. Moolu miŋ ye a loŋ ko i dookuntaŋyaata kabiriŋ 1965 fo 1994, i la Mandinkayaa maŋ wo dookuntaŋyaa bondi i kaŋ. Moolu miŋ ye a loŋ ko i kuuranta ka bo 1965 ka naa 1994, i la Mandinkayaa maŋ wo kuuraŋo bondi i kaŋ. Anduŋ, wo to ali si a fo ko Mandinka kaŋ foolaa, wolu be siiriŋ palee ɲiŋ to. Bari wo ye a tandi, wo ye a miŋ jakandi, wo le ɲiŋ ko ka a fo ko n na kaŋ-kaari kundaa kaari le be palaasoo to, a ka ɲiŋ kaŋ-kaari kundaa kaari kaŋ ne fo, nafaa maŋ tara a la. Wolu ka miŋ ke, niŋ a maarii keta kuduŋ kannoo ti, a la wo kaŋ foo miŋ a ka a fo, a be a la kuduŋ kannayaa le ti a la kaatoolu ti, a ka ali kidimandi, kidimandi kenseŋo. Ka ali kidimandi, kidimandi kenseŋ. Kaatu ate ye a loŋ ne ko, ate la Mandinka kaŋ foo, aniŋ ka duŋ wo palee ɲiŋ to, wo maŋ atolu bondi ali la tooroo niŋ wo ɲaanoo kono. Ali la laaraŋo miŋ ye a loŋ ko daboo bi jee, ate la Mandinka kaŋ foo, wo maŋ a tinna atolu wo daboolu te ali kiŋ na. Ate la Mandinkayaa foo, wo maŋ a tinna ite la musoo miŋ ye a loŋ Ala ye a harajaa tooroo niŋ ɲaanoo, miŋ ye a loŋ ko a ɲanta diŋo soto la opitaaloo to, wo be bo la a kaŋ ne. Wo la Mandinka kaŋ foo, wo maŋ a tinna atolu la saatee to, ali la sotoo ye yiriwaa. Wo to duŋ, ka kutuŋ kannayaa ke bankoo kaŋ, ka a fo ko i ka kaŋ-kaari kundaa waranta i ka ɲiŋ kaŋ ne fo, wo maŋ i samba dinkiraa to, a maŋ i samba dulaa to. Janniŋ i be sapu la n ka ɲiŋ kaŋ ne fo mu ɲiŋ sii le ti, i ɲanta miŋ je la ka a fo ko ite mu Gambiya diŋo le ti foloo. I la wo Gambiya diŋyaa wo le faramansata, i la wo Gambiya diŋyaa wo le buuɲaata hani Isilaamoo kono. Wo to a beteyaata puru niŋ tara makaamoo be dii kaŋ moolu ma, ali be kariteelu taa la, ali be i karafa la, ali a karafa moolu ma minnu ye a loŋ ko i maŋ ke kutuŋ kannoo ti. Kutuŋ kannoo niŋ a siita palaasoo to, a ka a la kutuŋ kannayaa le bambandi. A ka a bambandi ɲaadii le? A ka kaŋo miŋ fo, a be wo kaŋo moolu kidimandi la, ka i kidimandi ɲaa la ɲaa la miŋ ye a loŋ ko wolu si a miira ko itolu le bi jee. Wo Mandiyaa kaŋo la, n na Kombonka kaŋo la, i ka a fo le, a ka ali yooti le. Ate keta yootimoo baa naa faa ti, a ye atolu yooti. Wo to a beteyaata puru politiki kutoo ye wuluu Gambiya bankoo kaŋ. Ɲiŋ politiki kutoo mu miŋ ne ti, wo loŋ ka fahaamuroo warandi Gambiya bankoo kaŋ, ka a tandi ko Gambiya mu banku le ti miŋ ye a loŋ ko Gambiya diŋolu le taa mu. Gambiya mu banku le ti miŋ ye a loŋ ko Gambiya diŋolu le si a dookuu. Gambiya mu banku le ti miŋ ye a loŋ ko Gambiya diŋolu le si a buuɲaa, itolu le si a horomaa. Niŋ tara ko fataŋ fansoo dunta bankoo kaŋ, wo fataŋ fansoo nafaa a mu miŋ ti, wo loŋ ko moolu miŋ ye a loŋ ko wolu be siiriŋ atolu kunna, i si fataŋ fansoo duŋ ali teema ka ali toora. Kaatu ko niŋ bankoo moolu kafuta ɲoo ma, bankoo moolu ye ɲoo muta, ɲaatonkaŋ te sii noo la i kuŋ kaŋ Gambiya bankoo kaŋ. Bari tumoo miŋ na i lafita ka ali talaŋ talaŋ, i si naa i kuta ali ma. Wo to, wo keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko i be baluu la wo baluu ɲaa la, feŋ maŋ a saabu fo i la kutuŋ kannayaa. Gambiya bankoo kaŋ bii, a kaabiila ti jee, a koridaa ti jee, a saatee ti jee, dulaa miŋ ye a fo ko, wo si a fo ko, ate keta moo le ti, moo miŋ ye a loŋ ko ate si a buloo wulindi, ka sabu ka a fo ko nte ka ɲiŋ kaŋ ne fo. Anduŋ nte mu ɲiŋ ne ti. Ite la wo diŋyaa, wo maŋ a tinna niŋ i taata bitikoo to ka maani bootoo saŋ, misaali fee, i be a saŋ na daa miŋ na, wo sarakulee be a saŋ na wo daa la, wo fuloo be a saŋ na wo daa la, wo joolaa be a saŋ na wo daa la. Niŋ ɲooku-ɲookoo i maa, i kirikirita, i taata lopitaanoo to, i te a fo la ko bii misaali fee, n na Mandiyaa kaŋ foolaa, wo le be palee ɲiŋ to, woto niŋ Mandinkoolu naata opitaaloo to, itolu ɲanta a soto la daa diimaa. Hani de, waraŋ nte ɲanta a soto la alifu dii, hani de. Wo te ke. Wo le ye a tinna a beteyaata puru ɲaatonkoolu ye kumaasi ka kacaa bankoo diŋolu ye. Kacaa miŋ ye a loŋ ko a maŋ daŋ i dammaalu teema, kacaa miŋ ye a loŋ ko i si a fintindi n na rajoolu to, n na telewisoŋolu to, n na kaabiloolu to, n na koridaalu to, n na saateelu to, ka faramansandiro ke Gambiya diŋyaa la. Niŋ Gambiya diŋyaa maŋ faramansa, a be naa miŋ ke la bankoo kaŋ, a be kasaaroo duŋ na bankoo kaŋ. Banku wo banku ye fatanfansoo dundi, a ka bankoo tee le. Koridaa wo koridaa ye fatanfansoo dundi, a ka koridaa tee le. Saatee wo saatee ye fatanfansoo duŋ, a ka saatewo tee le. Bari duŋ, kutuŋ kannoolu duŋ, wolu ka bambu miŋ ne kooma, wo loŋ i la kaŋ fo, i ka miŋ fo. Haa, a ka Mandiyaa kaŋo le fo de, ate ɲiŋ makaamoo mara le de. Woto, a be katakuwo le ke la ka a fo a ka Mandinkoolu le faasaa. A ka i faasaa ɲaadii le, puru ate si kontinee ka wo palaasoo ɲiŋ taa ka a sembentuyaa. A ka Suruwaa kaŋo le fo. Woto, a ye ɲiŋ makaamoo miŋ mara, a be Suruwaa le faasaa la. Wo mu muŋ ne ti, puru ka a faŋ bambandi wo palaasoo ɲiŋ to. Woto moolu miŋ ye a loŋ ko makaamoo be i bulu, i ko i ka faramansandiro ke kaŋo miŋ i ka a fo, wolu mu kutuŋ kannoolu le ti, aniŋ i la kutuŋ kannayaa miŋ puru i si kuruyaa aniŋ tilimbaliyaa, i si a ke bankoo kaŋ, ka sii bankoo diŋolu kaŋ ka i toora. Misaali fee bii, ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, miŋ keta Saa Dawuda ti, biriŋ a be siiriŋ palee ɲiŋ to. Wo maŋ a tinna Mandinkoolu ka maanoo miŋ saŋ, i maŋ a saŋ daa la de. Waraŋ de miŋ ɲooku-ɲookuta, a la ɲooku-ɲookoo, a ka taa booroo miŋ ɲini, a ka a soto, a ka taa wo le jaa ɲini de. Misaali fee, niŋ a tara, niŋ samaa naata a la buŋ ka suleŋ. A maŋ ke fo Saa Dawuda Jawara be siiriŋ palee ɲiŋ to, woto n na Bakari Kamara meŋ be siiriŋ Kombo Burufuru, a ka Mandiyaa kaŋo le fo, niŋ samaa naata ate la buŋ te suleŋ. A la buŋ si suleŋ. Suutoo duutala a si wuli, a ye sii a la laaraŋo teema, a niŋ a la dimbaayaalu fo tooroo niŋ ɲaanoo. Ite Saa Dawuda Jawara, Mandinkayaa kaŋo a ka wo le fo de. Ite Bakari Kamara be siiriŋ Kombo Burufuru, i la buŋ be suleŋ kaŋ. I maŋ sii noo. Wo siniŋ, i maŋ samatoo duŋ i ye taa palee to i ye a fo a ye Saa Dawuda, nte niŋ ite ka Mandiyaa kaŋo le fo, n na laaraŋo sulenta le kunuŋ, n na buŋo sulenta le kunuŋ, n deemaa, hani de. N ko i te a je la. I te a je la. Woto wo nafaa le bi ka kidimandiroo ke ko, n na kankari kundaa kaari de, ate ka ɲiŋ kaŋ ne fo, ate be siiriŋ na palee to. Ka kidimandiroo ke, a nafaa le. Muŋ nafaa le bi jee? Ite be muŋ kebaari ke la bii, miŋ be a tinna bii, ite ka kaŋo miŋ fo bii, i ye wo ke kaŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ka a buuɲandi Gambiya bankoo kaŋ ka tambi kaŋ koteŋolu bee la? Wo maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko ɲaatonkoolu miŋ ye a loŋ ko i ye banku diŋolu buuɲaa, wolu te wo balundi la. Bii Gambiya bankoo kaŋ, kasaaroo keta bankoo kaŋ. Fo feŋ maŋ a saabu kutuŋ kandoo miŋ siita Gambiya bankoo kaŋ sanji 22 miŋ keta Yaya Jammeh ti. A la kutuŋ kannayaa ye a tinna a ye katoo bee ke ka a faŋ bambandi wo palaasoo ɲiŋ to. A la baluulaa mu miŋ ti, a baluuɲaa keta miŋ ti, wo loŋ ka fatanfansoo dundi bankoo kaŋ. Bari tumoo miŋ na a be wo fatanfansoo ke la bankoo kaŋ, Gambiya diŋolu be siiriŋ jee miŋ bii ali ka a fo ko wolu mu Mandinkoolu le ti, wolu le be ate Yaya Jammeh deemaa kaŋ Gambiya bankoo kaŋ. Kuma nooriŋ be kuma nooriŋ, niŋ Yaya Jammeh ye a bondi a daa kono, jamaalu ka a futandi Mandinka kaŋo la, Mandinka diŋolu ka a futandi Mandinka kaŋo la. Woto i be a loŋ na wo le to ko, wo Mandinka diŋo miŋ ka wo kumakaŋo taa ka a bondi a daa kono ka a fo ko kutuŋ kannoo le mu, miŋ ye a ke kutuŋ kannoo ti, ate la palaasoo a be wo le fee, a niŋ a dimbaalu la ɲaatotaa, ate maŋ kaŋ wo kaŋ je bii, ate ye miŋ je bii, nte be siiriŋ ɲiŋ palee miŋ to loŋ, woto nte be kumakaŋ wo kumakaŋ i ye a futandi n ma, n si a fintindi, dankoo dogoro nte ka bula n na otoo kono, n ka taa n na palee ɲiŋ to, n ka n na kodoo taa n ka a bula n kunna, n niŋ n na dimbaalu ka sii n ka a domo. Wo le ye a tinna, Moolu meŋ ko ko Momodou Sabally, ali ko a ka Mandinka kaŋo le fo, Mandinkoo le mu, misaali fee, n jikita ko wo le mu, ali ka wo le fo. Momodou Sabally, tumoo miŋ na Yaya Jammeh be bula la Gambia kaŋ fo la, minnu ka Mandiyaa kaŋ fo, a ye kayitoo duŋ ate le bulu, a ye kuma tilimbaa le ti, kuma tilimbaa le ti, a maŋ miŋ bondi a daa to a ye a fo. Bari fo duŋ Momodou Sabally wo duŋ baŋ, a maŋ ke Mandinka kaŋ folaa ti baŋ? Mandinka kaŋ folaa loŋ. A ye tanoo je kumakaŋo to a be miŋ fo kaŋ baŋ? Hani, a maŋ a je. Miŋ na a maŋ tanoo je kumakaŋo to a be miŋ fo kaŋ, miŋ ye a saabu, ate Momodou Sabally be a nafaa le fee wo luŋ to. Miŋ be ate fee wo luŋ to, wo loŋ a ka duŋ otoo miŋ kono a ka taa palee ɲiŋ to, aniŋ a ka kodoo miŋ taa ka a bula a kuŋ, aniŋ a la dimbaayaalu, a ye wo le je wo luŋo la. Woto ali kana ɲoo neenee ka a fo ko, ɲiŋ mu ɲiŋ kaŋ ne ti, ɲiŋ mu ɲiŋ kaŋ ne ti, ɲiŋ mu ɲiŋ kaŋ ne ti, wo doodoo nte. Miŋ be ke kaŋ Gambia bankoo kaŋ, kutuŋ kannaa le be ke kaŋ Gambia bankoo kaŋ, kutuŋ kannoolu le mu moolu ti minnu ye a loŋ ko i lafita kaŋo taa la, ka taa ka sii Gambia diŋolu kuŋ kaŋ, i la nafaa kaŋ. I la nafaa kaŋ, kaatu ko bii, ite duŋ na Gambia bankoo kaŋ, i ko i ye ko n na Kombo Burufutu de, baadee koo 7 le bi jee. Jamaa le la baadee mu? I ko hani de, n na Suruwaa kundankoolu baadee jaŋ ne, n na Mandiyaa kundankoolu baadee jaŋ ne, n na Fula kundankoolu baadee jaŋ ne, n na Joolaa kundankoolu baadee jaŋ ne, n na Sarahulee kundankoolu baadee jaŋ ne, n na Baynunka kundankoolu baadee jaŋ ne. Wo nene maŋ soto. Wo nene maŋ soto. Niŋ i taata Kombo Burufutu, baadee koo kiliŋ ne bi jee miŋ ye a loŋ ko siilaa bee ka taa sutura wo dinkiraa le to. I taata Kombo Burufutu misaali fee, i ko Kankara Kunda kaari la baamaa le banta. A ka Mandiyaa kaŋo le fo baŋ, a ka Joolaa kaŋo le fo baŋ, a ka Sarahulee kaŋo le fo? Minnu ka furee topatoo wo saatee ɲiŋ to, fo Suruwaa loŋ i ti baŋ, fo Fuloo loŋ i ti baŋ, fo Joolaa loŋ i ti baŋ, wolu le bi naa topatoo la. Wolu le bi naa topatoo la, ka a topatoo, Mansa Tallaa ye miŋ fo, ka a seneyandi, ka a kasanke, ka taa sutura. Miŋ be salindiroo kalaama, miŋ be tambi la a ɲaato bii. Misaali fee, i taata Kombo Burufutu, i ko, n na keebaa, n na Mandinka keebaa doo le, Ala ye wo le taa, Alamaa Ala ye neema, misaali fee, Ala ye neema niŋ kafari ke a ye. Bari miŋ tambita ka a salindi, a si ke a ka Suruwaa kaŋo le fo. A si ke a ka Baynunka kaŋo le fo. Miŋ ye a tinna duŋ, ali maŋ finti, ali ye a fo hani de, n na ɲiŋ Mandinka keebaa miŋ ye a loŋ ko a banta, n lafita Mandinkoo ye salaama. Hani de, n na ɲiŋ Joolaa keebaa miŋ banta, n lafita Joolaa ye salaama. Hani de, wo buka soto de. Woto miŋ ye a tinna bii siyo niŋ kaŋo be ke la kuu ti miŋ ye a loŋ ko ali be a buuɲaa la, kaatu ko ali ye a loŋ ko hani Mansa Tallaa yaa maŋ tara jee. Hani Mansa Tallaa yaa maŋ tara jee. Muŋ ne ye a tinna wo be ke la kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be kidima? Ŋa bo wo to bii. Gambia bankoo kaŋ bii, bankoo miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a ye a faŋo soto aniŋ saayiŋ tema faŋ ka tara capuriŋ ka bo capoo kono, ka bo 1973, sanji 47. Hani bii wo bankoo diŋolu si a fo ko fatanfansoo be ke la bankoo kaŋ, kaŋ foo la. Fatanfansoo ka ke Gambia bankoo kaŋ, kaŋ na fooroo la. Ite ka kaŋo miŋ fo, wo si ke fatanfansoo ti Gambia bankoo kaŋ. Ite ka kaŋo miŋ fo, wo si ke fatanfansoo ti Gambia bankoo kaŋ. Misaali fee, naamoo miŋ ka joo Gambia bankoo kaŋ, misaali fee, ali ka a dundi buŋo miŋ kono, the National Treasury. Bankoo naafuloo ka duŋ daameŋ. Ali nene maŋ a moyi ko keesoo bi jee, keesoo miŋ ye a loŋ ko Mandinkoolu la keesoo loŋ, Fuloolu la keesoo loŋ, Joolaalu la keesoo loŋ, Seereeroolu la keesoo loŋ. Keesoolu miŋ be Gambia bankoo kaŋ, wo loŋ the National Treasury. Kulooroo te a bala, kaŋ te safeeriŋ a bala. Wo kodoo miŋ ka kafu ɲoo ma miŋ keta n na bankoo la naamoo ti, a ka duŋ wo dinkiraa ɲiŋ to n na keesoo kono, niŋ tara dookuwo siita Kombo Burufutu, misaali fee. I ko hani de, n bi naa opitaaloo le loo la, bari Mandinkoolu la opitaaloo loŋ. N bi naa siloo le dala la, bari Mandinkoolu la siloo, wo doodoo maŋ soto. Kodoo miŋ ka duŋ wo bankoo kaŋ, Gambia bankoo kaŋ, wo kodoo ka ke kodi le miŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu la nafaa loŋ wo ti. Woto bankoo diŋolu la nafaa mu miŋ ti wo loŋ ko, bankoo diŋolu ye i faŋ loŋ ka a je ko nte mu Gambia diŋo ti, wo le kummaayaata. I ka Mandiyaa kaŋo le fo baŋ, i ka Joolaa kaŋo le fo baŋ, i ka Seereeri kaŋo, i ka kaŋo kaŋ fo Gambia bankoo kaŋ, wo maŋ kummaayaa. Miŋ kummaayaata wo loŋ banku diŋo loŋ i ti. minnu ka taama. Niŋ ali fintita Gambiya bankoo kaŋ, ali niŋ paasipooroo le ka finti. Wo paasipooroo ɲiŋ muŋ ne mu a ti? Gambiya la paasipooroo. Ali niŋ paasipooroo le ka finti, muŋ ne mu a ti? Gambiya la paasipooroo. Wo le ye a tinna bantala diŋo, Gambiya diŋo be bantoo la. Niŋ miŋ be Gambiya diŋyaa to, niŋ i taara ɲininkaaroo ke i ma, i ka miŋ ne safee i la kayitoo bala, Gambian. I ka a fo Mandinka, Joola, Pulaar, Seereer, Baynunka. No, i buka wo fo. I ka miŋ fo wo loŋ ko Gambian. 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 Wo to duŋ wo Gambiya diŋyaa duŋ fo a be daatoo le to baŋ, fo a ɲanta tara sondomoo le kono. Wo ɲanta tara sondomoo le kono. Bawo bii loŋ ŋa kacaa ɲiŋ kumaasi, miŋ keta la faramfanca kacaa ti, kacaa miŋ ye a loŋ ko kumakaŋ wo kumakaŋ ka fo Gambiya bankoo kaŋ, ate peresidaŋo la bundaa to loŋ baŋ, dipitee la bundaa to loŋ baŋ, kiitii buŋo la bundaa to loŋ, wonde Gambiya diŋolu ka kumakaŋo miŋ taa i ka a fo, m be a bee samba la naŋ jaŋ ka a bee jabakise wo to. Atolu be ke la doktoroolu ti. Doktoroolu mu atolu lamoyirilaalu le ti, ali be a ke la ɲaadii, ali ye a lamoyi, ali ye kumakaŋo ɲiŋ taa, ali ye a jaara. Ali be a jaara la ɲaadii le, wo loŋ ka ɲiŋ bula ɲiŋ kacaa nooma, arijuma wo arijuma, talaŋ 7 wulaarantiloo la. Amerika talaŋ 3. Ali ye ke doktoroolu ti ka ɲiŋ kacaa ɲiŋ jaara. Ka kumakaŋolu jaara minnu ka bo Gambiya bankoo kaŋ. Gambiya siita Gambiya bankoo kaŋ sanji 22. Kata kuwo bee keta i ye a miira duniyaa kono, londoo to buuɲaa kono, maŋ kata kutu tee noo. Maŋ kutu tee noo, miŋ ye a saabu, kaatu ko fatamfansoo, wo be bankoo kaŋ. Bari biriŋ Gambiya diŋolu ye a je ko waatoo siita, waatoo miŋ ye a loŋ ko, ate Gambiya diŋolu faŋo la baluwo be naa ke la tenseŋo ti bankoo kaŋ. Moo siita bankoo kaŋ, a maŋ sii jee, a maŋ kaŋ jee, wo loŋ ate Yaya Jammeh ti. Moo te Gambiya bankoo kaŋ bii miŋ si a fo nte ye ko, Yaya Jammeh kaŋ kaari, kundaa kaari, wolu ka ɲiŋ kaŋ ne fo a maŋ wo maa. A ti jee. Yaya Jammeh ye Joolaalu toora, a ye Fuloolu toora, a ye Sarahuleelu toora, a ye Baynunkoolu toora, a ye Mandinkoolu toora, a ye Manjaakoolu toora, a ye Papeeloolu toora, a ye sara bankoo kaŋ, a ye moo bee toora. Wo to duŋ, wo la kumakaŋolu miŋ ka kamfoolaalu dooyandi, waranta ka Mandinkoolu dooyandi, waranta ka Fuloolu dooyandi, waranta ka Suruwaalu dooyandi. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, a la kutuŋ kannayaa le ye wo saabu. I ye a loŋ niŋ i ye ɲaatonkoo soto miŋ keta kutuŋ kannoo ti, a ka miŋ ke wo loŋ ka moolu taa ka i talandi. A be i talandi la ɲaadii le, ka i kuŋolu sendi ɲoo la. Niŋ i ye i kuŋolu sendi ɲoo la, i be malankuŋ noo la le. Wo loŋ tinna beteyaata. Ali ye a katoo ke ka kutuŋ kannoolu bondi ali la ɲaatonka karafoo kono. Ali kana karafaloo dii kutuŋ kannoo la. Kutuŋ kannoo la nafaa mu miŋ ti doroŋ, wo loŋ a be ate faŋ koto bambandi la ɲaamiŋ. Faŋ koto bambannaa niŋ i ye a moyi daa wo daa Mandiyaa kaŋo to, wo loŋ kutuŋ kannoo ti. Yaya Jammeh keta kutuŋ kannoo ti Gambiya bankoo kaŋ sanji 22. Kuma daa kuma duŋ a maŋ miŋ fo kaŋ fo moo la Gambiya bankoo kaŋ. Bari duŋ, kuu naata wuluu Gambiya bankoo kaŋ miŋ maŋ ke nenemaa joo ti. Anduŋ a keta sapuraŋo ti bankoo kaŋ. Wo sapuraŋo mu miŋ ne ti wo loŋ ko, Gambiya bee kaŋ kiliŋ. Gambiya bee kaŋ kiliŋ. One Gambia, one nation. Gambiya bee kaŋ kiliŋ, one Gambia, one nation. Wo le wuluuta Gambiya bankoo kaŋ. Miŋ ye a wulundi, tumoo miŋ na bankoo diŋolu ye i faŋ je ɲaanoo niŋ koleyaa kono, i ko, hey, ɲiŋ maŋ ke Mandiyaa kaŋ kuu ti, ɲiŋ maŋ ke Suruwaa kaŋ kuu ti, ɲiŋ maŋ ke Fula kaŋ kuu ti, ɲiŋ maŋ ke Seereeri kuu ti, ɲiŋ maŋ ke kaŋ na kuu ti, ɲiŋ mu Gambiya bankoo la kuwo le ti, Gambiya bee kaŋ kiliŋ. Wo kaŋ kiliŋolu naata wuluu, ka feŋ wuluu Gambiya bankoo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko duniyaa bee bii, i bee be jiibeeroo ke i kaŋ, i be Gambiya la taarikoo safee la ɲaadii le, i fanaŋ na taarikoo bukoolu to. Gambiya la taarikoo safeeta ɲaadii le, wo loŋ bankoo diŋolu bee naata kafu ɲoo ma. Mandinka maŋ loo a faŋo ye, Suruwaa maŋ loo a faŋo ye, Joolaa maŋ loo a faŋo ye, Seereeri maŋ loo a faŋo ye. Bankoo diŋolu bee kafuta ɲoo la, Gambiya bee kaŋ kiliŋ. Gambiya bee kaŋ kiliŋ naata faasaaroo ke i la karitee ma. Tumoo miŋ na i bi taa karitee dii la Adama Barrow la, i maŋ karitee dii Adama Barrow la kaatu ko Joolaa lomu. I maŋ karitee dii Adama Barrow kaatu ko Fuloo lomu. I maŋ karitee dii Adama Barrow kaatu ko Seereeroo lomu. I maŋ karitee dii Adama Barrow kaatu ko Baynunkoo lomu. I maŋ karitee dii Adama Barrow ko Sarahulee lomu, ko Baynunkoo, Balanta. ko Kankara Kunda la kaari le mu. I maŋ a dii a la ko a ka ɲiŋ kaŋ ne fo, hani de. I ko Gambia bee ko kaŋ kiliŋ miiroo to, jeeroo to. A jeeroo mu miŋ ne ti, ka a je ko tooroo niŋ ɲaanoo miŋ be Gambia diŋolu kaŋ, i lafita a dandi la. I be a dandi la ɲaadii le, semboo loŋ baŋ, waraŋ fo i be a dandi la i la karte kesoo miŋ ye a loŋ ko luwaa le wo ɲantoo dii la. Luwaa maŋ wo ɲantoo dii la ko ite mu Mandinkoo le ti, wo to ite doroŋ ɲanta karte fayi la. Ite mu Joolaa le ti, ite doroŋ ɲanta karte fayi la. Ite mu Sarahulee le ti, ite doroŋ ɲanta karte fayi la. Luwaa ye semboo dii la ko ite mu Gambia diŋo le ti, sanji 18 le soto, i ye ɲantoo soto ka moo tambindi, i ye ɲantoo soto fanaŋ moo ye i tambindi. Wo le be Gambia la luwaa bukoo kono. Wo to tumoo miŋ na wo le be n na luwaa bukoo kono, bankoo diŋolu naata ka wo faasaa. I maŋ Mandinkayaa faasaa, i maŋ Joolaayaa faasaa, i maŋ Seereeri faasaa, i ye bankudiŋyaa le faasaa. Wo bankudiŋyaa i ye a faasaa ɲaadii le? I ye a faasaa karte la, ka wo karte taa ka a karafa Adama Barrow ma. Bii tiloo la, Gambia bankoo kaŋ, kebaaroo keta jee miŋ ye a loŋ ko a keta taarikoo ti miŋ safeeta duniyaa kono. Hani ntolu kooma, ntolu diŋolu kooma, ntolu mamariŋolu kooma, Gambia too be taarikoo kono ka a fo ko, tumoo miŋ na moo siita wo bankoo kaŋ sanji 26, sanji 22, a keta kutuŋ kannoo ti, a keta jaahiloo ti, a keta Ala jawoo ti, a keta annabi jawoo ti, a keta seetaanoo ti bankoo kaŋ. Gambia diŋolu naata hamoo soto, i ye ŋaniyoo soto, ka jeeroo ke kiliŋ ma. Wo kilimbaayaa wo le mu muŋ ti? Gambia diŋyaa. Wo Gambia diŋyaa faasaa, i ye wo le faasaa i la ballot boxolu to. I ye wo Gambia diŋyaa, i ye karte taa ka a dii Adama Barrow la. Wo to Gambia bankoo kaŋ bii, tumoo miŋ na wo katoo niŋ wo kuwo bee be ke kaŋ Gambia bankoo kaŋ, moo maŋ jeeroo ke ka a fo ko ɲiŋ mu ntolu le ti, ntolu loŋ Mandiyaa kaŋ foolaalu ti, ntolu loŋ Joolaa kaŋ foolaalu ti, ntolu loŋ Sarahulee kaŋ foolaalu ti, ntolu loŋ Baynunka kaŋ foolaalu ti, ntolu loŋ Bambaraŋ kaŋ foolaalu ti, ntolu loŋ Baynunkoolu, hani de. Miŋ jeta wo waatoo to Gambia bankoo kaŋ, wo loŋ Gambia diŋo le jeta, aniŋ Gambia diŋo la karte, ka bondiroo ke moo la miŋ ye a loŋ ko a ye toora Gambia bankoo kaŋ. Wo to duŋ, niŋ wo kebaaroo keta Gambia bankoo kaŋ, a beteyaata puru Gambia diŋolu ye jeeroo ke. Ka a je ko moo wo moo naata ka kuma ko kuma ta fo i ye ka a fo ko ntolu Mandiyaa kaŋ foolaalu le ti, ntolu mu Suruwaa le ti, ntolu mu Joolaa le ti, ntolu mu Baynunkoo le ti, ntolu mu Fuloo le ti, ntolu mu Bambara Peeloo le ti, wo ntolu Manjaa, a be faniyaa le fo kaŋ. A be faniyaa fo kaŋ miŋ ne, wo le mu ɲiŋ ti ko, a lafita a faŋ ne bambandi la wo palaasoo ɲiŋ to, wo le ye a tinna a be ali ɲika la ka ali sindi ali kunna. I ye a loŋ niŋ i ye a je ko, niŋ i ye mooyaa la siiseelu soto a faŋ bulu. N maŋ a fo Siise kundankoolu de, siisee, ko siisee ko de. Niŋ i ye a la siiseelu soto, i be meŋ ne ke, i lafita ka i balundi puru ka i nafaa. I ye nafaa soto i ma. Waranta i ye i la leyaŋo soto i la suwo kono. I ka meŋ ne ke, i ka a balundi le. A balundiloo miŋ ti, i ka feŋ ne ɲika ka a dii a la, ali ali suuta tiliŋ, puru a ye yiriwaa, i ye naa i kuta a la. Woto moo wo moo siita palaasoo to, a ko ate mu Mandinkoo le ti, ate mu Suruwaa le ti, ate mu Joolaa le ti. A ko a ka a baadiŋolu le ɲika ka a katandi a faŋ ma, a be i katandi kaŋ a faŋ la puru ka a faŋ bambandi. A be ko le ko ite miŋ ye i la ninsi kooree soto, i be i topatoo kaŋ puru i la nafaa. Te Gambia diŋolu ɲanta bo la wo miiroo niŋ wo jeeroo to, wo kebaaroo to, ka a je ko ka bankoo diŋolu taa ka i ke leyaŋo ti taamiisoo, bannaasali taamiisoo. Bannaasali taamiisoo miŋ ti i ka a balundi le fo baluu, i ye a ke batundoo ti, luŋo miŋ siita doroŋ i ye a kaŋ kuntu, i ye tambi i ye a domo. Woto ɲaatonka wo ɲaatonka siita Gambia bankoo kaŋ bii, i le ka faasaaroo ke i la kaŋolu la, i la kaŋ foo i ka miŋ ke, woto ite be ko le ko rek, miŋ ye Gambia diŋolu ke batundoo ti. Batundoo miŋ ye a loŋ ko siniŋ i be naa i nafaa la le. I be i nafaa la ɲaadii le? I la sotofeŋo niŋ i la naamoolu i be a bula la i kunna, i ye i faŋ yiriwandi, i ye i faŋ bambandi wo dinkiraa ɲiŋ to. Woto a beteyaata puru ŋa fahaamoo soto ka a fo ko Gambia bankoo kaŋ, banku loŋ miŋ ye a loŋ ko a ye taarikoo le safee ɲiŋ duniyaa kono. Wo taariki safoo maŋ ke a Joolaa la taariki ti. Wo taariki safoo maŋ ke a Mande kaŋ foolaa la taariki ti. A maŋ ke Fula kaŋ foolaa la taariki ti. Taarikoo le safeeta Gambia bankoo kaŋ, miŋ keta Gambia diŋolu la taarikoo ti. Wo Gambia diŋolu la taarikoo buuɲaa niŋ a horomoo miŋ ti, wo loŋ ka Gambia kaŋ kiliŋ balundi Gambia bankoo kaŋ. Mennu be siiriŋ bankoo kaŋ bii ka kacaa ɲiŋ sutuyandi, i kata foloo i ɲanta miŋ ke la ka banku diŋolu haaɲandi bankoo kaŋ. I be banku diŋolu haaɲandi la bankoo kaŋ ɲaadii le? Ka kuu ke bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu si a je ko tooɲaa, ɲiŋ maŋ tara fatamfansoo ke kaŋ bankoo kaŋ. Fatamfansoo bankoo kaŋ, a ka bankoo tayi le. Fansoo koridaa kono a ka koridaa tayi le, Feteŋ Fansoo kaabiiloo kono a ka koridaa tayi, a ka kaabiiloo tayi le, anduŋ a ka saatee tayi le. Woto a beteyaata Feteŋ Fansoo wo doodoo ka naa suutee Gambiya bankoo kaŋ. Wo le ye a tinna bankoo kaŋ, ali ye luwaa soto jee miŋ i ka a fo a ye ko wo lemu bankoo la kaŋo ti, bankoo la siŋo ti, bankoo la kuŋo ti. Wo lemu constitutiono ti n na nasaraa kaŋo la. Wo constitutiono duŋ a ye miŋ yitandi wo lemu ko Gambiya bankoo la luwaa bukoo. A maŋ a fo ko ɲiŋ constitutiono, ɲiŋ luwaa bukoo ɲiŋ, Mandinkoolu la luwaa bukoo lemu, Joolaalu la luwaa bukoo lemu, Seereerolu la luwaa bukoo lemu, Baynunkoolu la luwaa bukoo lemu, Bambaraŋolu la luwaa bukoo. A ko Gambiya la bukoo le ɲiŋ ti, Gambiya la luwaa bukoo le ɲiŋ ti, the Constitution of the Republic of the Gambia. The Constitution of the Republic of the Gambia. A maŋ a fo ko hani de, woto ŋa ɲiŋ bukoo taa ŋa a dii Mandinkoolu la, ŋa a dii Joolaalu la, ŋa a dii Seereerolu la, hani de. A ko bankoo la luwaa bukoo, miŋ keta luwaa ti miŋ ye a loŋ ko bankoo moo wo moo tambita jee, a be kaŋ na ka a fo ko a be bankoo diŋolu horoma la, a be i buuɲaa la. Anduŋ a be taamandiroo ke la miŋ ye a loŋ ko a te Feteŋ Fansoo ke la, a te silantoo ke la wo dinkiraa ɲiŋ to. Wo le ye a tinna ko i ka a kalindi. Niŋ a tara Katolikoo lemu waranta Kiristiyanoo lemu, a si Bayibuloo muta a buloo kono a ye kali. Niŋ a tara Misilimoo lemu, a ye Alkuraanoo muta a ye kali. Wo le ye a tinna moo te palaasoo taa la ka president Gambiya bankoo kaŋ, a maŋ kali ka a fo ko m be Gambiya diŋolu tambindi la. M be Gambiya diŋolu le tambindi la, a maŋ a fo ko m be Joolaalu le tambindi la, a maŋ a fo ko m be Mandinkoolu le tambindi la, a ko m be Gambiya diŋolu le tambindi la. Woto luwaa bukoo ye miŋ bambandi ka a fo ko Gambiya bankoo keta kaŋ kiliŋ ti, Gambiya bankoo mu kaŋ kiliŋ ne ti, Gambiya diŋolu le be tambi la. A maŋ a fo ko Joolaalu le be tambi la, a maŋ a fo Baynunkoolu le be tambi la, a maŋ a fo ko Papeeloolu le be tambi la, a ko Gambiya diŋolu le be tambi la. Wo president miŋ ye kali, a ka wo le fo. Woto tumoo miŋ na wo kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le ka fo, wo kumakaŋo ɲanta horoma la, a ɲanta buuɲaa la. Wo lemu ko Gambiya la ɲaatonkoolu ɲanta ke la moolu le ti minnu ye a loŋ ko i ɲanta baluu la niŋ tooɲaa la. Ka baluu niŋ tooɲaa la, miŋ ka a bambandi, wo lemu keebaaroo niŋ kumakaŋo ɲanta ke, a ɲanta timma la le. Niŋ i ye keebaaroo fo, kumakaŋo maŋ timma, a maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko moo si sewoo soto jee. Keebaaroo niŋ kumakaŋo bee ɲanta timma la le. Ka a fo ko m maŋ Feteŋ Fansoo ke bankoo kaŋ, bari i la keebaaroo naata ke Feteŋ Fansoo ti, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko hadamadiŋolu te soŋ noo a ma. Ka a fo ko m maŋ Feteŋ Fansoo ke, bari duŋ kumakaŋo ka fo miŋ ye a loŋ ko a niŋ Feteŋ Fansoo kuŋolu ka muliyaa, woto mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko Gambiya diŋolu bi naa i faŋ je la wo kuwo ɲiŋ kono. Woto a beteyaata puru Gambiyankoolu ye a fahaamu ko Gambiya bankoo, a la saratoolu miŋ ye a loŋ ko wolu be looriŋ bankoo kaŋ, wo saratoolu bee ye a yitandi ko Gambiya mu bankoo le ti miŋ ye a loŋ ko kaŋ kiliŋ ne mu. Tumoo miŋ na ali maŋ Suruwaa marisee soto, ali maŋ Mandinka marisee soto, ali maŋ Joolaa marisee soto, kaatu ko keesoo miŋ ye a loŋ ko miŋ National Treasury, ali ka naamoo miŋ joo, a maŋ patisoŋo soto ka a fo ko Joolaalu la kodoo be jaŋ ne to, Seereerolu la kodoo be jaŋ ne to, Baynunkoolu la kodoo be jaŋ ne to. Hani de, i ko Gambia National Treasury. Ali ye dipiteelu tomboŋ Gambia bankoo kaŋ. Ɲiŋ karoo a tili 6 to, biriŋ i naata kali dipitee buŋo la, misaali fee, kaloo koolaa to, ali ye a moyi jamaa le kalita ko hani de, nte bota Jaara le, woto Jaarankoolu la dipitee le mu, ntolu ka Mandinka kaŋo le fo, m be n kali la ko m be Mandinkoolu le deemaa la. Hani de. I ka a fo i ye ɲaadii le? National Assembly members. I ka a fo i ye ɲaadii le? National Assembly members. I ka a fo i ye wo le ɲaama. I maŋ a fo ko hani de, ntolu la Kombo Burufuru dipitee, Baba Galleh Jallow, ate be looriŋ Mandinkoolu le. Baba Galleh, Mandinkoolu la dipitee. Halifa Sallah, Suruwaalu la dipitee. Ɲaasi, Joolaalu la dipitee. Sidiya Jaata, Mandinkoolu la dipitee. Usman Sillah, Suruwaalu la dipitee. Hani de, i ko Usman Sillah, National Assembly member of Banjul South. Halifa Sallah, National Assembly member of Serekunda. Halifa Sallah, National Assembly, Serekunda. Sidiya Jaata, National Assembly, Wuli West. Ali nene maŋ a moyi Sidiya Jaata, National Assembly member, Mandinka. Halifa Sallah, National Assembly, Suruwa. Usman Sillah, National Assembly, Fula. Ɲaasi, National Assembly, Joola. Hani de. Woto bankoo kaŋ kee, seedeyaaroo keta ka a fo ko kaŋ maŋ tara wo bankoo kaŋ, miŋ keta kaŋ ti miŋ ye a loŋ ko n si fatanfansoo ke jee. Bankoo kaŋ bee kaŋ kiliŋ, banku diŋolu bee kaŋ kiliŋ, bankoo la sartoolu bee kaŋ kiliŋ, woto miŋ ye a tinna kutuŋ kaŋ yaasa wuluu bankoo kaŋ, puru bankoo moolu si a je ko itelu la kaŋ fo, itelu la keebaaroo, wo ɲanta ke la kuu le ti miŋ ye a loŋ ka faasaaroo ke kaŋ na bankoo kaŋ. M maŋ a fo wo be ke kaŋ bankoo kaŋ, bari niŋ a tara a kumaasita ka ke bankoo kaŋ, bankoo diŋolu ɲanta a londi la. I ɲanta a loŋ na ɲaatonkaŋ wo ɲaatonkaŋ siita Gambiya bankoo kaŋ, a ka faasaaroo ke kaŋo la, kutuŋ kannoo le mu. A la kutuŋ kannoo mu miŋ ne ti, a lafita a faŋo le bambandi, ka a faŋ koto bambandi, wo palaasoo ɲiŋ to, a lafita wo le la. Bari a maŋ tara Mandinkoolu fee, a maŋ tara Joolaalu fee, a maŋ tara Suruwaalu fee, a be a kunkuloo le fee jee. A la wo kunkuloo duŋ, wo le tinna duŋ, a ye moolu taa miŋ ka a fo ko, wolu ka a la kaŋo le fo, ka i ke batundoo ti. Ka i ke kooree ti, ka i balundi, ka i faa. A be i faa la ɲaadii le? I la sotofeŋo, a be wo le bula a kunna, a niŋ a la dimbaalu sii, ka tiɲee domo. Ite miŋ be siiriŋ Wulli Bajakundaa, misaali fee. Samaa naata, ite la buŋo be suleŋ kaŋ. I ka Mandiyaa kaŋo le fo, wo le ye a tinna i niŋ i la dimbaalu maŋ sii wo laaraŋ pajaasoo kaŋ, a sinandiŋo kaŋ. Ite miŋ be siiriŋ Kombo Gunjur, daboo be i la laaraŋ to, misaali fee. Ka a fo miŋ be siiriŋ Paleto, Mandiyaa kaŋo a ka wo le fo, wo le ye a tinna daboo niŋ i maŋ suusuu wo suutoo bee. Woto a nafaa le bii, ka a fo ko, Kankara Kunda kaari a ka ɲiŋ kaŋ ne fo, palaasoo be a bulu, ŋa wo tiitari, ŋa wo buuɲaa ba, ba, ba. Muŋ kamma? A nafaa le, nafaa te a la. Ka a kunfaa, ŋa jiibeeroo ke londoo fanaŋ to, miŋ keta science ti. Wo loŋ tubaaboolu la londoo to. Jeeroo keta jee ka a fo ko jamaa, musu jamaa si wuluu opitaaloo to, i sulata yeloo la. Misaali fee. Kuurantoo keta lopitaanoo to, i sulata yeloo la. I nene ye a moyi le yele buŋo to, i ko hani de, ŋa na Kombo Sidi, na Sidi Sise, ŋa yeloo dii Banjul lopitaanoo to. Bari ate mu Mandinkoo le ti, ŋa a la yeloo bula ɲiŋ bootoo kono. I si a je niŋ Mandinkoo naata ŋa wo yeloo dii a la. Ali yere ye wo moyi le baŋ? Hani de. Miŋ ne ka ke, wo loŋ ko moo wo moo be baluuriŋ, yeloo bundaa le be groupe, i ka a miŋ groupe. Doolu groupe O loŋ, groupe A loŋ, a ɲoŋ, a ɲoŋ, a ɲoŋ. Woto tumoo miŋ na hani yeloo miŋ be i jaatoo kono, a maŋ ke Mandinka yeloo ti. Yeloo miŋ be i jaatoo kono, a maŋ ke Suruwaa yeloo ti. Yeloo miŋ be i jaatoo kono, a maŋ ke Baylunka yeloo ti. Yeloo miŋ be i jaatoo kono, a maŋ ke Joolaa yeloo ti. Woto miŋ ye a tinna bii, i be i faŋ kili la wo kamma, fo i ka wo kaŋo taa ka a ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i si sappo a la Gambiya bankoo kaŋ. Anduŋ ite ye a loŋ ko niŋ i kuuranta bii, i dunta opitaaloo to bii, i ko i ɲanta yeloo duŋ na i jaatoo kono, i be yeloo miŋ duŋ na i jaatoo kono, a si ke a bota Baylunkoo le baloo bala, a si ke a bota Joolaa le baloo bala. Miŋ ye a tinna tumoo miŋ na i lafita wo yeloo duŋ na i jaatoo, i ye a fo hani de, nte mu Joolaa ti, woto n lafita Joolaa le yeloo dii n na. Niŋ i siita i ka Joolaa yeloo baŋ, i be faa la dake. I be faa la dake. Kaatu ko Joolaa yeloo maŋ soto. Fuloo yeloo maŋ soto. Baylunkoo yeloo maŋ soto. Mandinkoo yeloo maŋ soto. Ali ŋa ɲoo neenee bula. Ali ŋa ɲoo neenee bula, ŋa tooɲaa sabatindi. I ye a loŋ misaali fee. Doo nene ye n ɲininkaa ka a fo n ye ko, ŋa miŋ ne miira, wo ŋa miŋ ne je kaŋolu to, aniŋ moo siifaalu to. Ŋa a tandi a la ko, ka kacaa kunfaa. Nte la jeeroo to, n na miiroo to, wo loŋ ko sii fula le be keeriŋ. Siyolu miŋ ye a loŋ ko i ka tooɲaa fo, wo loŋ tooɲaa foolaalu ti, aniŋ faniyaa foolaa. N maŋ Joolaa je, n maŋ Fula je, n maŋ Sarahulee je, n maŋ Baynunka je. Ŋa miŋ je, tooɲaa foolaalu aniŋ faniyaa foolaa. Woto duŋ, kaŋo duŋ wo maŋ tara dulaa to. Siise, a be Fula. Siise, a be Suruwaa. Siise, a be Mandiŋ. Woto duŋ, niŋ nte niŋ moo diyaamata telefonoo to, Sidi, i be ɲaadii? N be jaŋ. Ko i too duŋ? Sidi. Ko n too duŋ? Siise. Na nga def? Jàmm rekk. Tane naa la, a jamta. Muŋ ne mu n ti? Hadamadiŋo le mu n ti. Ala ye kaŋ ne karafa n ma doroŋ n ka miŋ fo. Wo le ye a tinna i ka moo je bii, a ka katoo ke ka Chinese kaŋo karaŋ. Minnu be siiriŋ Europe, misaali fee, niŋ ali ye asylumoo dundi, i ka naa minnu samba ali ye, i ka Suruwaa kaŋo le fo, tubaaboolu niŋ ka Mandiyaa kaŋo le fo. Suruwaa loŋ fo Mandinkoo loŋ? Suruwaa loŋ fo Mandinkoo loŋ? Kaŋo loŋ, kaŋo maŋ tara dulaa to. Moo tanteŋ kaŋ ti. Woto miŋ kummaayaata puru Gambiyankoolu ye a faamu, wo loŋ ko ka i faŋ loŋ ko banku diŋo le mu i ti, anduŋ ka a je ko Gambiya bee a kaŋ kiliŋ. Gambiya a maŋ ke a Joolaa ti, A maŋ ke a fula ti, a maŋ ke a seereya ti, a maŋ ke a bayinunka ti. Gambia mu Gambia diŋolu le taa ti, aduŋ Gambia mu banku le ti miŋ ye a loŋ ko moo bee kaŋ kiliŋ. Woto a beteyaata puru Gambiyankoolu ye a fahaamu wo ɲaama. I ka a je ko Gambia bankoo kaŋ, miŋ be kee kaŋ jee, aniŋ miŋ be baara kaŋ jee, wo loŋ Gambia bee kaŋ kiliŋ. Anduŋ Gambia diŋolu bee ɲanta ɲiŋ ne faasaa la, ka a fo ko Gambia bee kaŋ kiliŋ. Gambia bee la kaŋ kiliŋyaa, wo le ɲiŋ nafaa niŋ ɲiŋ tinee wuluu Gambia bankoo kaŋ, tumoo miŋ na ali ye a koo dii moo la bankoo kaŋ, miŋ keta kutuŋ kannoo ti, jaahiloo. Biriŋ ali naata kartee fayi, ali maŋ boyitoo je miŋ keta Joolaa la boyitoo ti, ali maŋ boyitoo je miŋ keta Sarahulee la boyitoo ti, ali maŋ boyitoo je miŋ keta Bayinunkoo la boyitoo ti. Ali ye boyitoo miŋ je, wo loŋ ko ali ye Gambia la boyitoo le je, boyitoo miŋ ye a loŋ ko ka falindiroo ke, moo miŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ kuŋ kaŋ, Gambia bankoo kaŋ, si sanji 22. Woto a beteyaata puru Gambia diŋolu ye a fahaamu wo ɲaama. Ka a fo ko bii m be temoo miŋ to, Gambia bee kaŋ kiliŋ, wo le kummaayaata, ka a fo ko kaari mu Mandiyankoo, a ka Mandinka kaŋo le fo, woto Mandinkoo loŋ, a ka Suruwaa kaŋo le fo, woto Suruwaa loŋ, a ka Bayinunka kaŋo fo, woto Bayinunkoo loŋ, wo maŋ kuŋ soto, wo maŋ fayida soto. Mais miŋ kummaayaata, wo loŋ Gambia bee kaŋ kiliŋ, Gambia diŋoyaa wo le kummaayaata. Woto, m be katoo ke la, ŋa kacaa miŋ ke jaŋ, ŋa a yelemandi ali ye Suruwaa kaŋo la, ɲaa la miŋ ye a loŋ ko, n si katoo ke doroŋ ko, n na kammoyilaalu miŋ mu Suruwaa kammoyilaa ti, waati doo, doolu si n sanawuyaa, ka a fo ko Suruwaa kaŋo maŋ seneyaa. Bari m be katoo bee ke la doroŋ, ka Suruwaa kaŋo ka a fahaamu, puru minnu fanaŋ ka Suruwaa kaŋo fo, i si a fahaamu wo ɲaama. Ali abaraka baake, ali be lamoyi kaŋ Sidi Sise la, a be siiriŋ ali fee jaŋ. Ali la ɲiŋ kacaa kutoo, miŋ keta faramfance ti, kacaa miŋ ye a loŋ ko bii bii le, ŋa a bondi ali ye paketoo kono. Kono nak, ŋa Youssou Ndour lamoyi foɲaato.